Cɛ gɔaa codu ja̱a̱n nhial kä Gambɛlɛ ci kɛ bɛlɛ dee gɔaa mi kɛn te du la̱thin cɛ dee gɔaa. Kɔn ni lanɛ bäraar kɔn ŋuɛnɛ kɔ Islam dajäl rɛy ŋuɛnɛ kɔ. Bɛ jɛr cut yɛ thuɔt kɛ jɔy wuɔr nyɛ dɛl kɛ raan ma jiök bum yɛn ɛlɔŋ rɛy gan kɔ. Jalaw yɛn luɛn ɛ ruɛl ka̱a̱ŋ kɛ General Dunia. Wa wee dan guic nhial yɛ paŋ. Rial mi jol jol ma rial taŋ wun mi thuɔk baŋ yɛ thiɛŋ wun ti thuɔk ka wee dan. General Ben Kuel kɛ Lam Pal kɛ Ga̱a̱c Gatwec kua jal ɛ mal cieŋ dan. Wun mi kuäär mi ca cal ɛ gua̱n ma ker kɛ luaak lot gua̱a̱k guur rɛy bo̱r cäär mun lɔkä. Ɛ kuäär an ɛ Gatwec jäl kuäär wä rool kɛnɛ diw Gatwec lat ɛ mal mi lɔc na tɛɛ. Biakä mal yɛn diaal yɛn nɛy tin guic ɛn gua̱a̱mä kɛ jɛn thaak thiaŋ ɛmɛ, thaak ruɔ̱n waaŋ, thaak ca̱ŋ da̱a̱r. Yɛn la̱rä yɛ mal ɛmɛ di̱i̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ liɛŋɛ kɛn tin bä raar thuk ni kɔn. La̱rä jɛ yɛ nɛmɛ ɛ läär mi pay ben mi bi path kä yɛ. Kɛ ruac ɛ kui̱ nɛɛn dee naath kɛ bär. La ɣöö la̱rä jɛ yɛ mi wä yɛn a di̱ŋ a ji̱ ram a yi ji̱th a ket a ci rɔ jiɛc ɔ. Ŋäcni a ɣöö nɛmɛ ca cäp a jiäk a bär kä cɛ ji̱ kumä Ethiopia cɛ kɛ liam thi̱n. Ɛn täämɛ cɛ la i̱thi duŋ bärädan cɛ del, cɛ del. Mɛn bä go̱r lar ti kɔn kɛ wɛɛn ŋuan ti bä lar yɛ. Duŋ Gambɛlɛ yɛ yiëë ca nɛ kɔn naŋ ba kɛl yakɛ näk thilɛ kɔn ram mi yanɛ näk kä bär. Mɛmɛ cɛ wä yiëë kä larɛ la wä yɛ nɛ ŋuan yakɛ näk. Täämɛ duŋ yi teŋ cɛ rom ɛ täämɛ la wä kui̱c kɔn mɛ bä tuɔɔk. A yɛn ala yɛn ji̱ bi Puɔl Dɛŋ mi te raan ji̱n kä. Jiɛc rɔɔn täämɛ cu nin, täämɛ ŋuɛ̈tni ka yɛ raar. Bär bikɛ wee dun go̱l ɛ täämɛ kɛ ɣöö bär diaal yikɛ ben amäni panyɛ do̱. Tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ rɛn a dimä tekɛ nin diɔ̱k gɛ̈r kɛ kɛ. Kɔ yi kɛn a plan i̱ bi na yiëth kɛ nuääri. Mi ti tɔɔckä. Kä ti Puɔl Dɛŋ. Jiɛc rɔɔdun täämɛ. Ɛ la yi̱i̱r macdu gɔakɛ wɛr ɛmɛ. Te nɛy ti bä wɛɛdun go̱l ɛ täämɛ. La̱rä jɛ yi̱k ɛn täämɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ la mi jɛ duɔl lar ɛn täämɛ. Okay. Jiɛc rɔɔdun täämɛ. Rial macdu kä. Kɛ ɣöö bär ka ben bikɛ Puɔl Dɛŋ go̱l piny. Ŋän dɔ̱ŋ ɣöö Makɔt, yɛn nyi Makɔt. Tha̱a̱ cuël kä jɔk wec gua̱a̱mi. Cuarɛ piny bi jakä ja̱ ɣöö ka̱p kɛ gaat baŋ. Yɛn ji̱ Makɔt tha̱a̱ cuël kä. Liɛpɛ kɛ gua̱a̱, ɛ gua̱a̱. A cärkɛ mɛn ja̱ wä la̱t kä ŋɔk, diɛn ka ŋɔk, mɛn ci mɛckiɛn diaal duɔth. Yɛn ji̱ Puɔl Dɛŋ la̱tdɛ jɛ yɛ mɛn ja̱ la̱t kä ŋɔk ɛ gaat ki̱i̱r kɛn tian. A mɛckiɛn duɔth kɛn diaal mɛ bärä kɛ ji̱ luny jɔk ɛ kɛ. Otherwise kä thuk kɛn diaal, kä thuk kɛn diaal. Mɔmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö nɛnɛ jiac ɛ rou kɛ ɣöö yɛn kɛ ti bɛ cɔl liɛth ɛ tɛmɛ jɛ yɛ jac. Ɛ duŋdu la ben ɛ tɛmɛ la wiɛɛnɛ diaal kɛ ɣöö ci thiäŋ ɛ ka̱m raan mɛ dan cikɛ yiëëth kɛ ya dek kɛ ya dek ya juɔc. Nɛy te ci rɔ lar i̱ ɣɔr kɛn bär cɛ kɛ juɔc kä kuan nyaw dupɛ. Ɛ tɛmɛ nin kɛ kä kuan nyaw dupɛ. Kui̱ yɛn mɛ bi baak ɛ nyɔk tɛmɛ dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ nyɔk ɛ gɔni. Kɔn ci kɔn lɛ yiëëth kɛ bär ɛ ciɛk bi yiëëth kɔn ɛ kumɛ Ethiopia kɛn ɛ bär. Ŋäc yɛn ɛ raan jiɛc rɔɔdɛ kä ŋäcni ɛ gua̱a̱th ɛnɛnɛ. Ti kɔn kɛ ko̱r kɛ run waŋ ɛmɛ anywhere yi teŋä dee a wac yi dɔwdɛ wak. Gambɛlɛ yɛ ko̱r ɛ rɔk kä ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä wa̱a̱ ti kɔn kɛ thur bil mi ya ka̱p cuɔ̱ŋ kar kam bal kalɛ kam bar kalɛ kɛnɛ Gambɛl. Kui̱c kɔn mɛ ci tuɔɔk ɛ tɛ mi yakɛ näk ɛ nɛy diaal tɔ kui̱c kɔn luɔtdɛ. Ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱th täämɛ. A yɛn ciɛ nyɛ ja̱a̱ni kɛnɛ ciɛ bi tiɛ waw de tekɛ bil pam tɔ. Kɛ ji̱ kuec ciɛ yiëë diaal a ben a Akoba a ben a ni bia guamɛ yɛn ji̱ buny diaal ɛ tɔ. Nuɔ̱ɔ̱r dhun kɛ liw la wä ca yɛ ma̱a̱k a bär. Bia kä luɔtdä ni ŋa̱t luɔtdä ni kuäär gen kɛnɛ Makɔt kɛ Pul Dɛŋ. Wiaa thi̱n. La wä ca ben ɛn täämɛ la lat. Wiaa ni kɔn diaal ka beni. Wiaa ni kɔn diaal ka beni kɔ mi ci ni yɛ Gajak thiap la Gajak ɛ dɔŋ ɛ bɛ cop kɛ pɛth. Bɛ ben ja beni kä wiaa ni diaal. Cuarɛ bi niɛn ɛ täämɛ ɛ bär ci kɛ la̱t ni jɛ yiëë kɔn kɛ kɛ cikɛ buny dɔam ni thi̱n nyɛ cikɛ buny naŋ rɛc cäŋ ɛ. Cä yi kɛn kɛ nyɔk ɛ naŋ rɛc. Mɛn gua̱a̱ni wä kɛn buny cakɛ juuc mɛn da̱a̱n tekɛ kuan nya dup mɛ bi na kerɛ lɛ. Kui̱c kɔn luɔtdɛ mɛ bi tuɔɔkä la̱rä. Kä wiɛɛni ka beni. Gua̱a̱ bi na rɛth kɛ kɛ thi̱n ɔ. Ɛmɛ ba ku ba̱a̱m ni yɛn dee tɔ̱r kä jɔak kiɛɛr ɛmɔ wäni yi tiɛŋ banɛ ku wä jek ɛn dee duɔɔk wä ka buɔl ɛ näk kɛn a thi̱n i̱ ciaŋ ɛ ku kɛn kööl ɛ dɔp kɛ kɔn. Kɔn ɛ kɔn ca nakä ɛ buɔ̱ny mi ɛ dua̱r ɛ la jiök ɛn jɛ i̱ ram mɛ a nakä kä yɔɔk ba wee kɛc raan bɛ ram ɛ nak, ram ɛ nakä bɛ wä bɛ kulɛ wä gaŋ ni jɛ cu wä ko̱r kä ca raan nak kä thilɛ mi lɛl. Jiök yɛn ɛ ya thuɔr biɛl na gua̱a̱m mi wä thi̱n jiök ɛ na i̱ ca dual. Kä yɔɔk wä nuɔɔrä wä wä kɛ yɔɔk bɛ kɛ ŋak nɛnɛ i̱ cuarɛ wä ko̱r cɛ mɛn jɛ la̱t kä larɛ. Ca nyaŋ ŋa̱t an ambulance ni ca kɛ näk dee duɔp kun a lɛ ji̱ wi̱c cuarɛ wä. A yo̱ bɛr kuääri ɛn ɛ puɔ̱nyni. Ko̱r ɔ yo̱ käp. Jɛn ɛ te nɛ ŋuan ɛ nɛy ni ca jek ji̱ kal kä kɛ. Ɛ ram bi kɛn ɔ mi ram kɛl kɛn ɔ kɛ. Kä kɛ kɛn ya den. La ruac ɛmɔ. La rɛ jɛ yɛ. Yɛn ciɛ yɛ nyaani. Bia raar kɛ wen ɛmɛ cä lɛ ŋot ɛ la ba̱r ɛ dual dual dan ba̱r bɛ ŋia̱c ŋia̱c jiɛ kɛ tek a dee kɔɔr. Ja̱c ro̱o̱dun yɛn ni biɛl pa̱a̱m ɛ raan ca bi ja̱c piny. Yɛn ɛ Gatluak Yaŋ Thuan kɛnɛ yɛn ɛ Cieŋ Biey Cieŋ Kuëë Waw ɛ tɔ. Ja̱c ro̱o̱dun ba yɛ ben jek la ɣöö te yɛn ɛ riaat tat kɛ kɛ. Ba la̱t jɛ gua̱a̱ny ji̱ kumɛ Ethiopia mɛn naŋ nɛy ko̱o̱r kɛ bär. Kä kɔn kui̱ny nɛy luɔt ɔ kɔn nuäärä ko̱o̱r yɛn. Ram ɛ lo̱k kɛn ɛ jɛn ciek kɛ kuäär ɛmɔ. Kɛ ciek bär ɛ kuäär ɛmɔ. Mɛn dee kɔn kulɛ wä naŋ thi̱n. Kɔn nɛy di naath kɛ bär kui̱ kɔn luɔt. Kɔmɛ ku kɛn gɔal ɛ näk ɛ jɛ mɔ kä dee kɛ näk ni bär raar. Kɛ bär jak kiɛɛr kɔ ɛ kuäär ɛn kuäär bär ɛ kuäär ɛ nyɛ raar. Ɛ nyɛ bär raar. Ci nyɛ bär jak kiɛɛr kɛn bär jak kiɛɛr mi näk ɛn ɛ nuääri ku kɛn ɛ jiöŋ ni nuääri di. Kɛn lo̱k kɛn nyaadiɛn ɛmɔ puc. Kä dee kɛ näk ni bär raar in. Dee kɔn kulɛ ben, dee kɔn kɛ kulɛ wä gaŋ wä cuarɛ wä ko̱o̱r. Nɛ mɛ jiɛk ɛnɛ ku kɛ lɛ näk ni ɛ nuäärä. Ti thilɛ kɛ ram mi lo̱k kɛnɛ. Kä lo̱k kɛnɛ nyɛ bä raar ɛmɔ wä ba kuäär. Ɛŋu dee kɛn kulɛ wiaa näk ni nuäärä mɔ. Päl kɛn bä raar ɛn dee kulɛ yiëth ɛ kɛ. Ni ko̱r ɛmɛ mi wa lat ɛn ɣa̱t dee kä curɔ mat ko̱r ɛ. Mi wa lat run cɛ bi puɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣa̱t dee. Mi wa wä jiök kɛ bɛr jɔak kiɛɛr ɛ ti. Näk kɛ nuääri kɛ ɣöö i̱ lo̱k kɛn bar ɛ tɛ kuäär kä mɔ. Kä bar ɛmɛ ciɛ nuäär, ɛ nyɛ bä raar. Ɛŋu ci kɛn wä näk ni bä raar ɔ? Ba kulɛ bɛ näk ni nuääri tin te wi̱c ɔ. Kä cikɛ kɔn bär. Yɛn ka tëë bɛ cɔɔl liɛth kɛ yɛn ciɛ waw diaal in te kä wi̱i̱ni diaal jɔk kiɛɛr ɛ te ŋa̱t thi̱n kɛ ciɛ ca̱a̱ny kɛ thiäŋ. Thiäŋ yi kɛn ɛ wä thoŋ tuɔɔk yiëëth kɔn kɛ buny banɛ yiëëkä. Ɛ wi̱i̱ni mal ben kɛn diaal. Cualɛ kɛ mɛn ɛ kɛn mac wuni diaal tɔ kɛ bä. Kɛ bä kɛ Pagaŋ ni diaal tɔ kɛ bä. Ɛ wänɛ kɛ luɔ̱ŋ ɛ cuk bikɛ naan aŋ wa wä na thi̱n. Kɛ ci kɛn bia ruɔ̱n mi rok kä problem mi ci ca go̱o̱ri wä nath. Bikɛ na näk ci nɛy ti jiɛn ŋuan li̱w ni cäŋ i̱ wi̱cdɛ dhieec. Täämɛ ci nɛy bäkɛl nyɔk ɔ li̱w ɛn täämɛ. Plus jiɛn ŋuan wi̱cdɛ dhieec ëëdan cikɛ jiɛn dhieec wi̱cdɛ kɛl. Yɛn gaat kɔn thilɛ ram ci kɔn ɛ kulɛ näk ɛ wee ba kulɛ wee kuɛn kɛ. Ba kulɛ a nak ɛ ni kɔn di lɛm lɛm. Kɛnɛ di ci kulɛ thuɔk ɔ. Luac ɛmɔ lar ɛ yɛ yɛn cɛ nyan ɛ jiac ɛn run tɛmɛ biakä bil pam yɛn ji̱ nyin nyan. Biakä mɛ cual ɛ ma kɔɔt ŋa̱t ɛ pul kɛ ŋa̱t ɛ pul da̱ŋɛ. Kä yɛn bä yɛn thiɛŋ cia cuɔ̱ŋ ɛ nɛy cieŋdun ɛ bi puɔth mi bikɛ ben ɛ tɛmɛ ka ben. Ba yɛ bi jek te yɛn ɛ do̱l lo̱l kɛ yɛn kuat nyɛ ŋa̱t ɛnɔ. Kuat nyɛ a dup ɛn ɛmɔ kɛ kɛ mi bi kɛn ɛ lua̱ŋ. Ja bee thar pa̱a̱m ni bi kɛn wä. Ti nya ca jek yɛ kal kä a dek cikɛ ro̱ŋ. Ɛn mi wä kɛn a luɔc thi̱n yɔɔc ba thuŋ ni pua̱nykɛ. Yɛn ji̱ ma kɔt wi̱i̱ bärɛ tɔ̱ mi wëë yiëth ɛ ka tëë bi cɔɔl liɛ ba bam ni jɛ wëë ni kä Abuɔl. Wëë ni kä Gambɛlɛ. Cuarɛ la päl ɛ wanɛ mi cɛ tuɔɔk ɛ la wä yiëth kɔn ɛ kɛ gat. Kɔn ɛ ma ya nyieth. Dee na wä näk ɛ duerɛ raan mɛ nɛɛni ti kɔŋ. Ɛ duer mɛ tɛɛdi. Kɔn di kɔn kuäär go̱r. Kuäär raan jualɛ Gatluak Ruɔ̱n cɛ ben a ba̱r. Kä mi lo̱k ɛn ba̱r ɛŋu ci kɛn niɛŋ ni ba̱r ɛ raar ɔ. Kä kɛn dee kuäär ɔ. Na bä la̱r yɛ ɛn ni mac mi ca näk duacɛ kɛ. A ci pɛk ɛ ya duackɛ. A cär kɛ mëë gaat mac jiök ɛ la̱t pan kä yɛ mëë cakɛ pan mëë cakɛ ma̱a̱kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk mac diaal yɛ duɔth piny. Ɛ kɛ la kɛn ka no̱o̱ŋ bi kɛn duɔth kɛ kɔn. Cieŋ wä täämɛ wa i̱ ɛ ben ɛ mac a kɛ duɔth kɛ kɔn kɛ mac diaal tɔ̱. Kɛ kumɛ diɛn ɛmɔ a juɔc kɛ kɛ kɛɛl kä mɛ la kɔn yiëth ɛ kɛn wal kä juɔc kɔn kɛ. Ciɛ kɔn mɛ juɔc dhɔran ɛ bi kɔn dhɔran päl kä mɛ la juɔc ɛn kɛ kɛ Gambɛl. Dee na ben dualɛ dee thɔth thäri cɔt ɛnɛ. Täämɛ la̱rä jɛ yɛ. A kɛn piny ni bak ci duɔth thaani diɔ̱k kɛ ɣöö bi dɔwdɛ wakä lɛ ɛn ŋa̱t. Ɛn Pul Dɛŋ kɛnɛ Makɔt. Yi tɛŋ a wac ca dɛy ku thuŋ liŋ thin nɔɔr wɛt. Dee raan ɛ ciɛk. Ɛmɔ lar ɛn jɛ yɛ. A yɛn bär ŋa̱ yɛ nɛmɛ kɛ yɛn gɔp kɛ yɛn gɔp na kɛ kum ɛmɔ kum mi ya go̱o̱ru ɛ nuɔri kɛ yɛn ca yɛ go̱o̱ru. Thilɛ ram mi go̱o̱r nuɔri jɛ kä näk yɛn nuɔri kä lo̱k yɛn nyaadun thilɛ mi naŋ nɛy thi̱n ɛ ko̱r nyaadun ɛmɔ. But mɛ näk yɛn nɛy kɛ jɛ bia thar ɛ lat. Bi ɣap bi bɛ ruac ni walɛ ba jiök mɛ naŋ nɛy kä ɣöö nɛnɛ. I̱ nyaadiɛn mi lo̱k kɛnɛ. I̱ bikɛ nuäär inɛ. Jɛn i̱ nyaada walɛ nyɛ bär. Kä dee kɛ näk ni bär yɛ di̱mani bär a jiöör. Ŋu naŋ nuäär i̱ thi̱n ɔ mɛn dee kä kulɛ näk a bi kumɛ rɔ a mat thi̱n. Kumɛ ŋu la wiaar ɣɔɔrɛ ni bär ɔ. Ba bär ba kɛ kɛp ba kɛ yiɛn ba kɛ wä lony. I̱ yɔ wa nuɔɔr kɛp cɛ lony. Ɛ kum mi te di tekɛ thaay thaay ɔ. Kä mi nhɔkɛ ni bär ɔ ŋu yɛ yɔr kɛ bär ɔ. Mɛ bɛ ku yɔr kɛ bär ɔ ca bi lɛ luɔth ɛn kum ku jɛ ku nyieth. Ca ɣɔn ni dee luɔth ɛn kum ɛ cɛ go̱o̱r. Bɛ tëëdi. Bi yɛn bä diaal dee cikɛ rɔ wä kum kum mi kɛn diaal. Mɛn lo̱k kɛnɛ ci kɛn pɛl jɛ. Ku kɛn lɛ wä ko̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Ci wä ben mɛ bär jor mɛ bär dim. Kä kɛn nɛy ti lo̱k ɛ nyaadiɛ. Lɛl kɛ wä ko̱o̱r bɔy kä ɛ wä ya nuɔ̱ɔ̱ri na. Bar na wi̱i̱ a lät ruac ŋu jɛn. Mɛ la kumɛ wi̱cdɛ wi̱i̱ a yiɛram. Kumɛ kui̱cɛ mɛ la latdɛ. Yɛn gaan ma jiök. Kɛn ja̱a̱ŋ gua̱a̱ni wä ciakä nyuɔ̱th mɛn ci raal puɔ̱n ma kuëë. Rɛy nyiɛɛr puɔ̱n ma kuëë gua̱a̱ wä yia nyuɔ̱th wä a mac ti kɔn a mi ka̱a̱k kɔn. No̱o̱ŋ ɛn kɛ wanɛ gua̱a̱ mɛ banɛ kɛ wä juɔc te nyɛ ŋa̱cni dede. So ruac ɛmɔ ɛ jɛn ɛ bä ker kɛ ɣä, ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ bä tɛ thiaŋ ɛ jɛ, kä bä run waŋ ɛ jɛ, kä bä cäŋ däär kɛ jɛ kɛ ɣöö yɛn. Cia bi niɛn. Yɛn ji̱ Puɔl Dɛŋ. Kerɛ. Cuarɛ nin. Tëë nɛy diaal i̱ bi go̱l i̱ wec bɛ thuɔ̱k. Rialɛ ni mackun kä. Yɛn ji̱ Puɔl Kɔɔt kä. Rialɛ ni mackun kä. Makɛ yɛ ji̱ pinɛ. Kɛnɛ ji̱ Manyaŋ. Ji̱ Yi̱täŋ. Yɛn ji̱ Thar Pa̱a̱m makɛ yɛ ji̱ Yi̱täŋ. Mi bikɛ yɛ juɔc. Ramɛ ni tuundɛ kä ruaadɛ. Kɛn thiäŋ yi kɛn a lar a gɔaa nyieeny kɛ kɛ kumɛ go̱o̱c ca ambalandiɛn näk ca gaatkiɛn näk. Bikɛ yiëë kumɛ kɛ bakɛ jek thi̱n. Nɛ kɔn ka ŋo̱o̱c ɛ ni̱n pan. Ka dee duɔ̱p ka ben. Bakɛ jek. Mëë la na yiëë kɛ kɛ kumɛ ni kɛ ŋo̱o̱t ɛ juɔc kɛ kɛ jɔk thɔŋ. Bi na ben dual kɛ cɔt nɛ. Ɛ na kua cɔl ɛ kɔn kɛ criminal. Kɔ mi kɔn criminal di dap kɛ ni kɛ ma ci kɔn criminal ba wä lat gua wä kumɛ nyuuthin. A yɛn kuäärä mɛ ba ku ka̱m ni jɛ nuääri ba ku woc ɛ nyɛ bärɛ ci riɛm yuɔr wi̱i̱ table. I̱ thilɛ mal mi ba lɛ lat kɛ nuääri kä lo̱kɛ ni puɔ̱nydɛ kɛ duaar kɛn bärɛ. Ɛŋɔ jɛn ɛ bäkɛ thilɛ gua̱a̱m ɛ päl kɔn ɛ mi wä ja̱ŋ ben ba nyuɔ̱thɛ mi wä yi̱ mɛ cuali Mɔrɛli ben ɛ ba nyuɔ̱thɛ mi wä ci Bar ben ba nyuɔ̱thɛ mi wä Tɛt ben ba nyuɔ̱thɛ thilɛ mi päl kɔn ɛ ma canɛ rɔ kul wä la yuaŋ. Mi go̱r wä bi nɛy diaal ɛ yuaŋ dee wec. Ɛn i̱ ya jɛn. Kɛ ja̱ŋ la pek ɛ kui̱c ɛ yɛ wä thi̱n. Ɛ tɛmɛ jɛn lɛl bɛr ɔ i̱ bäkɛ ɣɔr. Kä jɛn i̱ cɛ rɔ mat kɛ ja̱ la pek kä buɔɔdɔr gua̱a̱mi. Kɛn ɛ mɛc jɛ ja̱ lam ni yɔk wakä bok kɛ riath cɛ mɛn ya wä bok wi̱i̱kɛ. Ɛ yo yo. Kä wä kɛ rɔ mat thi̱n i̱ wä kɛ na ɛ disarm. Yɔk wa wä bok a riey kɛn wee anɛ bok a ji̱ Sudan kä ji̱ Sudan bok Sudan inɛ kɛ tin ji̱ ben. Ɛn i̱ cia ŋa̱c ɛ dä yɛn ji̱ Biɛl Pa̱a̱m kiɛ yɛn ji̱ Puɔl Dɛŋ. Ja̱ yɛ ro̱o̱dun i̱ yɛ ya bi ma̱a̱k tɔɔcdɛ ci do̱o̱ thaanä diɔ̱k. Okay. Ja̱ yɛ ro̱o̱dun run kɛ kɛ tha̱a̱n diɔ̱k ɛ dɔɔr gaat ɛ wä dɔɔr. Ɛ gaat ɛ tin gaat ɛ ŋuɛ̈tni diaal ɛ kä wä raar jɔw wec. Ba na wä jek rɛc ɛmi. Okay. Ba na wä jek dɔɔr. Ɛ na ya jek rɛc wec kɛ gaat kɛn. Okay, ni la ko̱r ɛ nuɛ̈ɛ̈n kɛ kɛ mi thilɛ information ni cin bɛ. Wiaa jɔw wec. Yɛn ji̱ Makɔt, wiaa ji̱ mät kɛ mɛ la maykɛ, wiaa pul mät kɛ mɛ la maykɛ, kui̱c bär kui̱c ɛmi, wa te bär thi̱n. Cuarɛ tɔ̱ɔ̱c, yɛn ji̱ Yi̱täŋ, liɛpɛ kɛ thar kä pɛ kä ŋa̱t, liɛpɛ kɛ kä ŋa̱t, kä kɔn buɔy nyɛ nya̱a̱kä dan. Bä lɔɔk 12, liɛpɛ kɛ thi̱n, bi yɛn kakä kɛ. Gua̱a̱n ciɛ rɔ put i̱ yɔɔ yɛ rɔ put i̱ yakä cak joc ɛ kɛ tip ɛ bo̱o̱ liɛth. Kɛnɛ duŋdan ki̱i̱r ɛ di̱i̱r ɛmi. Ba bäŋ baŋ ni kɛ Gambɛlɛ ba dak ɛmɛ mɛ kɛ liɛw ba tiɛc kɛ cuath ci kɛn bi luny jɔk. Jɛn ɛ la̱rä yɛn ɛmɔ. Kuoth kɛ kɛɛl kɛ yɛ.